be na hombar tusi. Di hita saluhutna, di hita saluhutna, di hita saluhutna, di hita saluhutna, di hita, di hita, di hita, di hita saluhutna. Horas, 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 horas. Mauliate ma, selamat datang ma di Amang Pendeta beserta. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 70 ayat 1 sahat tu ayat 3. Di ayat 3 annon rim ma hita jongjong. Ayat 3. Dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ahu do bonana jala ujungna, ninna Tuhan Debata. Debata nuaeng, Debata nuaeng donggian, na naeng sigomgom saluhutna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pujian dohot hasangapon ma husombahon hami tu adopanmu. Ala asi ni roham do umbahen hami sahat tu taon na imbaru 2021 on. Ho do na mangaramoti hami di bagasan taon 2020 naung salpu i. Sai asi ma roham. Sai unang tulak hami nuaeng. Sai dongani ma hami di bagasan taon asi ni roha na imbaru on. Pasupasu ma hami ro di angka ulaon na denggan na huula hami marhitehite goarmu. Alai na gumodang, pasupasuhon ma hatam na badia i tu rohanami, asa gabe imbaru rohanami, asa tarpamasuk Ho hami tu banua ginjang di hasusuda ni bohalnami. Amin. Hundul ma. Marende hita sian Buku Ende nomor 754 ayat 1. Sipata huputar do roster i. Molo marbahasa Indonesia, sai huganti do. Ala inang ma tusan. Tapi tetap hubolon ma marbahasa Indonesia. Ala nga somal marhata Batak, tompu marhata Indonesia gabe janggal. Manang allang. Contoh, molo naeng mamungka, marende ma hita sian Buku Ende nomor 170. Tabahasa Indonesia ma jo. Bernyanyi kita dari Buku Ende. Masa bernyanyi kita? Kan nga salah ejaanna. Songon i do, jala na maolan on molo diterjemahon hata Batak tu hata Indonesia. Maolan. Aha do hata Batakna maaf? Aha do kan? Hata Batakna maaf apa? Santabi da. Apa? Numpang lewat. Memang tidak ada bahasa Bataknya maaf. Ndang adong. I do. Ala boha, kembali tu sejarah. Halak Batak bawa raja, boru raja. Kalau raja tidak pernah itu minta maaf. Alai dibahen halak Batak do tudosan. Diboan ma tudutudu sipanganon. I ma tandana na minta maaf dibahen. Alai mandok maaf, horas ma. Tauji ma jo, molo marsoal ma jo hita, alai unang ma marsoal ate. Unang ma berbeda hita. Holan hubereng nangkin judulna dison, dipasahat panitia. Sada do hita di bagasan Kristus, marhite subtema, marhite partangiangan pomparan ni Silahisabungan, Rengas Dengklok, lam sada ma hita di bagasan pangkilalaan dohot pambahenan di bagasan holong na sian Debata. Alai na pasti sada do hita kan? Ndang na dua hita. Sikampet dua do ate. Ra ala ni godangna do i. Ndang na ala ni persoalan. Hamu ma na mamboto i annon. Karena itu orang Batak sulit. Ndang olo pamanganna mandok maaf. Ndang. Na paduahon, aha hata Batak ni keluarga? Boto amang hata Batak ni keluarga? Kok ribet suami istri? Ternyata tidak ada bahasa Bataknya keluarga. Ala sude do halak Batak berkeluarga. Martondong do sude. Ilului do. Amangborungku marga Simanjuntak bah. I ma. Molo pajumpang ibana dohot marga Simanjuntak. Nah, i ma kan? Tidak ada bahasa Bataknya keluarga. Ala sude do martondong halak Batak berkeluarga. Hita pe boi do kait mangait ison. Atik boha do ompungmuna boru Siregar. Atik boha amangboru Siregar. Lan do angka na asing. I do umbahen na taboan na marhata Batak. I do umbahen na hudok do tu angka sintua. Molo muruk hita unang marhata Indonesia da. Alai marhata Batak. Contoh. Molo muruk, paok hamu ma jo. I do tahe amang kan. Pasorak hamu ma jo isi. Alai coba ma jo diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Diam kau. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Horas ma di hita saluhutna, salam sehat ma tu hita. Horas ma tu MC manang tu protokoler. Mauliate ma di amang panditanami, mangido mangelek hami amang, adong saotik amang songon tangiang khusus amang di angka na gale pamatang, songon i nang di angka na mauas di hajolmaon amang, mangido hami dohot gomos, molo di kebaktian nangkiningan ndang suman jolo sae-sae ma kebaktian tahe, molo na marpangidoan, marpangidoan do hami amang pinompar ni Silahisabungan di na mauas di hajolmaon, asa dipasahat amanta amang panditanami ma jolo tangiang marhite tangiang. Asa hujouhon ma tu joloan amang, ibat do i tangiang olo amang. Santabi amang. Olo. Hupangidohon ma dohot hormat, di angka boru, ise ma sai kursina dison. Di hamu angka, di hita boru, boru, asa painsa hamu, painsa hamu. Unang gabe hulahula mangangkat. Angka boru, angka boru, dison. Mangadop huson, mangadop huson, mangadop huson. Mangadop, ya, mangadop huson. Sekalian, molo hujouhon hami, ro ma tuson, dohot inanta soripada, boru ni raja i. Ama ni Harapan, Simangunsong, boru Silalahi. Mauliate Amanta Debata. Ama ni Harapan, Sidebang, boru Hutabarat. Sekalian ma dohot halak inang Bao, santabi inang. Berdampingan ma, sian on ma, sian on. Ama ni Harapan Sinaga, boru Sinagiro. Ama ni Harapan Sinaga, boru Sinagiro, dohot dainang boru ni raja i. Ama ni Harapan Saragi, boru Manullang. Ama ni Harapan Saragi, boru Manullang. Ama ni Harapan Sinaga, boru Sinabutar. Ama ni Harapan Sinaga, ndang ro, jadi na ro ma. Jadi, on ma amang, di hami pinompar ni Silahisabungan, boru, bere, ibebere, di na mauas di hajolmaon na naeng palumehon ni Amanta Debata. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu amang, mangido tangiang hami amang marhite-hite tangiangmuna tu Amanta Debata. Mauliate ma. Amang Sidebang, inang boru Tabara. Amang Sinaga, boru. Aduh, Sinagiro. Ndang Sigiro, sarupa do i Sigiro dohot Sinagiro. Sinagiro masuk dia te. Oh, Sinurat ya, Sinagiro te. Dung i Amang Saragi, inang boru Manullang. Ate. Lukas 1 ayat 30. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Sejarah mencatat Sarah itu mandul. Inanta ni si Abraham. Ate, tu halak inang do. Sejarah mencatat Sarah tidak bisa melahirkan. Alai taboto do i. Huaso ni Tuhan, umur 90 boi si Sarah gabe-gabean. I ma sada inang da, tu halak inang ma jo, tu inang boru Tabarat, Sinagiro, dohot inang boru Manullang. Na paduahon, na so mungkin i do dipasahat Tuhan i tu hamu. Nggak mungkin Tuhan. Boha nama on Tuhan? Ai molo mungkin boi do diula. Alai na so mungkin i do Tuhan i do mangula marhite-hite hamu inang na tubu. Jadi sai gabe di anak ma di hamu na tolu inang da, gabe di boru. Nion molo jongjong pe natuatuamuna ma on na i pudimuna on na mewakili. Jala disaksihon hami songon pandita. Pos situtu ma rohamuna inang, inang boru Hutabarat, Sinagiro dohot boru Manullang. Tetap yakin dan percaya, inang, ya. Tadi Alkitab sudah mengatakan, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Tu halak amang Sidebang, Sinaga dohot Saragi, terus amang berusaha. Terus berusaha, tapi di atas usaha itu ada doa. Ora et labora, labora et ora. Ini yang sering salah pemahaman di jemaat. Apa itu ora et labora? Berdoa sambil bekerja, amang. Salah. Bukan berdoa sambil bekerja, tidak ada kata sambil sama Tuhan. Tapi ora et labora itu doakan pekerjaanmu, kerjakan doamu. Itu yang benar. Doakan pekerjaanmu, amang, kerjakan doamu. Doakan, minta sama Tuhan supaya diberikan gabe di anak, gabe di boru. Itu yang terutama. Kalaupun diberi kesempatan, amang, ya, untuk ketiga keluarga ini, Tuhan menjamah bortian ni angka inang na tolu ate. Amin. Sai dijamah Tuhan i ma, sai gabe pasupasu ma. Alai sai saut ma ate. Molo dilehon Debata, ala hami do na mandokkon on. Sai saut ma annon angka hamu na tolu dilehon Tuhan i dakdanak manang boru. Jala pasahat ma i, molo boi gabe pandita annon na dua ni. Ate. I na pangidoan nami do i tu Tuhan i da. Asa saut annon dilehon Tuhan. Antong di bagasan unduk dohot serep ni roha, martangiang ma hita. Hulompit hami tangan nami, jala hupaunduk hami di bagasan haserepon, jala hutanda hami do diri nami. Tuhan, ditatap Ho do keluarga amang Sidebang inang boru Hutabarat, amang Sinaga inang boru Sinagiro, amang Saragi dohot inang boru Manullang. Di pardalanan ni ngolu nasida, jumpang do hamaolon, jumpang do angka haberniton, parungkilon nang angka parsahiton. jumpang do mangido nasida, asa dapotan gabe di anak dohot gabe di boru. Sudena i saguru di Ho ale Tuhan. Alai molo halak na sai tongtong marpanghirimon, dilehon Ho do. Songon si Sara. I do na diadopi ni inang boru Hutabarat, boru Sinagiro, dohot boru Manullang. Sai tongtong do nasida marpanghirimon. Antong Tuhan, jama pamatang, jama bortian, lilit andor nasida tu inang boru Hutabarat, boru Sinagiro, dohot boru Manullang. Lehon hasabaron. Jala tongtong di bagasan tangiang nasida mangido nasida ale Tuhan. Tarlumobi tu amang Sidebang, amang Sinaga dohot amang Saragi. Margogo nasida mandalani angka ari-ari nasida, parrumatanggaon nasida. Songon uluan nasida di rumah tangga nasida, sai lehon bisuk, lehon hasabaron, jala lehon nang angka pansamotan, angka pasu-pasu na sian Ho. Marpungu do hami tarlumobi di hatindangkon punguan Raja Silalahi Sabungan, boru, bere, ibebere, Serengas Dengklok on ale Tuhan. Alani di bagasan las ni roha di ari Minggu na pinarbadiam on, hupasahat hami ma keluarga amang Sidebang, inang boru Hutabarat, keluarga amang Sinaga, inang boru Sinagiro, keluarga amang Saragi, inang boru Manullang tu adopanmu. Sesa dosa nasida ale Tuhan. Sesa dosa nang angka na mardosa tu nasida. Sesa dosa nami saluhutna. Alani Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. Amen.